Dhaktor Yunus sáb, ahéri mani dase ziyán acá borosa asé, ahéri acá borosa Rohingyar hótom gorí felaibár ziyán rasta loiyó. Walekin Rohingyattún eddin ekkán endilla rasta bonibó, Dhaktor Yunus sáb. Ziyán Arkan hoiyóre destrik asé, Arkan buli hoiyóre ziyán ehón Bangladec destrik asé, hom az hom Rohingyar hók Rohingya no faileyó, kafer ókkole Arkanot dawa goríyóre dase musolman ókkolore cókosto dibo de, héçe bútore musolman ókkol cókosto faibo de, iínor zimmadari adde. Arkan hoóde yíanor bútore zedin musolman cókosto faibo, iínor zimmadari dase monottú Allar hañsé dase iínor hísab kitab óibo. Iínor zimmadari one boniba, ó Dhaktor Yunus sáb, one murubbi manúic. Ana mani dase Rohingyar torfóttu one uggúa president Bangladecor. Bangladecor president ói onor 18-19 kuthi abadire dase, mani 18-19 kuthi abadir dase zimmadari loiyóre onore Allah subhanahu wa taala raham korom loiyóre president banaiyé de. Endilla uggúa president 40 lak koum ódode iín tó musolman fallan. E musolman iínore one kanuni etebare, duniyabi etebare dase, duniyai lo etebare dase, one modot gorí no failleyó, zar maa bafore zulum goijjé te mukabela gorédde yían kiyá onottú sóijjo no óiyo? One Mok koumor ki bal hári faijjó? Bangladecor uore din bodin dase Bangladecor mani nojuwan fuare keñsa rani há felaiyé de Bangladecor hókumot, endilla Bangladecor militari wagaira asé de ekkán mulluk. Mogor baló tó hári no failla. Ó Bangladecor báiyain, zinda manúic keñsa rani há felaiyé de Mok koume musolman decor bútore. Kessú gorí no failla de no né? Aziya Bormar militari koume homot onorár bodhar faraiyóre onorár nuksan gorí zargói de. Kessú gorí no faródde no né? Yá zar maa bóinaindor bodola te loibolla goille de, héndilla uggúa far zoimme de. Abu Ammarore hótom gorí felaile hono, Abu Ammarore ziyól mari felaile hono, jomaat íba hótom óibo de, Alekinore hótom gorí faribá de héndilla ton no. Onorá Bangladec hókumot, héndilla Bormar hókumot, héndilla sára duniyair fitibir hókumot beggín milileyó, zetará Allalla buli lami zagói, hétara more de yíanore no dhorato, zendilla Folostinor mosolla onorá muntu rakó. Zendilla Afganistanor mosolla onorá muntu rakó, zar hókore te zodi cúdi no de de óito gele, duk di faribá, hári loi no faribá. Duk di faribá, cánti no faibá. Endilla kanun. Onottún dase baf on accíl tó, supar takot ola, bitu pawar ola. Héndilla howán mulluke dase, Afganistanore dase, nuksan goríbar fotót accíl. Aziya tarár nuksan taráttu háiyoró Afganistanore cúdi di baáre zagói foijjé. Héndilla kuwot ola, cókti takot ola Pakistan, Bangladecóre, mani Bangali koumoré dase, risuwai gorí, nainsafi goríyoró, tora botora goríyoró dase, hár buli hoiyóre onoráttu niyotot góli, onorár koume duk fadde hétalla. Aziya Indiyattu modot loobála, yá duniyaittú modot loobála, onorár maa bóinaindor hún diyoró, lou diyoró, onorár azadiré onorá feñçai loiyó de no né. Endilla uggúa Ruáingga koum, 40 lak abadi ola koum, ettór ekkán destrik Arkan, yíanor bútore, tarár hókor bútore tará táibolla saáilde, aziya Mog Bormá miliyóre dase tarár hókottú maárum gorái félaidde. 18 kuthi, 19 kuthi abadir modot dase tarár hañsé no foóñse de no né. Tarár modot Allattú loiyóre tará, Allar modot loiyóre tará zobinot tará dase mukabela gorédde. Onorár zobinot aiyóre elac goittó aiccé de. Onorár ehsáni eddúra, ó Bangladecór báiyain, Bangladecór alem ókkol, muftí ókkol, onorá lidar ókkol, Bangladecór zonogon báiyain ókkol, foicáwala báiyain ókkol, demakwala báiyain ókkol, onoráre Allah taala zimmadari diyé dé, endilla zimmadar báiyain ókkol. 18-19 kuthi abadir de asé zimmadar báiyain ókkol. Onoráttun ekkána gorí de asé masus gorón accíl, Ruáingar fua, Ruáingar zobinot, onorár zobinot nogóli, Ruáingar zobinot táiyoró, Ruáingar maa bóiner bodola loddé, mukabela gorédde, kafer maredde, kafer loi mukabela gorédde. Onorá musolman óiyoró sóijjo no boniyoró de asé, Ruáingar de asé, zibá komandar Ataullah sáfore de asé, onorá bondi goijjó de, 800-1000 manúic zin bondi goijjó. Onorá 800-1000 manúic ín bon gorí rakíle, Ruáingar hók loiya fúrai zaibói, yían kéyal goijjó de no niya. Onorár mani de asé niyotor mazé héndilla, onorá de asé Mog bagi kainsu kare, héndilla tumi naingoré, bañdor bonot mazé bilding loiyoró zindigi guzara baiyó de, aijja ho bosór baade de asé Arkanor bútore zaiyoró, onorár decór nesiniti ola Bangali Mog, héndilla Indiyar nesiniti ola Bangali Mog, héndilla Nepalor nesiniti ola Bangali Mog, íne de asé Nepali Mog, ínore de asé Arkanor bútore joma banaiyoró, musolmanore junusaid gorédde, musolman dec óiyoró Bangladec sai táikko fallan, onoráttuno militari accíl fallan. Onoráttu militari no accíl? Onoráttu, onorár decór mazé sáb musolman 18 kuthi asé de, ér bútore morotfuain no accíl? Onorá modot gorí faijjó né? Onorá doriyat mazé sirim mazor holla báca goríyoró de asé báca de Ruáingare. Onorá Arkanor bútore dohól di faijjó né, kodom mari faijjó né? Yiánottu ekkán musolman, mani de asé, kantri accíl de ekkán zobin. Aijja British hókumote de asé Mogore di félaiye buli, Bormare di félaiye buli, aijja onorá musolmanore siri félaiye de, Islam báiyaindore siri félaiye de, Islam ínore tuáñra Mog buli buijjó de, onoráre Allah taala hísabe kitab no loibo? Onorá aró de asé Bangladecór 18 kuthi báiyainde de asé, 19 kuthi báiyainde, din bodin musolmanor jozba loiyoró horotal goródde, héndilla awaz tulódde Folostin, Folostin buli hoi. Onor górot mazé onor maye duk far, onor bóine duk far, one talottó bóinolla hanódde. Onor decóttu aró héndilla onor musolman dec de asé aró doccán félai zaiyoró onottú engorí sokór fani foredde. Onor góror bútore maye adde bóine duk fadde. One híkka kiyal no diyoró uikká guzoródde, one Islam dawa goródde. One de asé fet furani ezahar goródde duniyair mazé Bangladecór sáb báiyaindore hoó zadde. Onorá Allar hasé banoti goródde né naki de asé sóiyi Islam de yián sabut goródde? Ekkána gorí Bangladecór sáb báiyain beggúnore ektebar, beggúnore de asé aros gorá zar. Onorá 18 kuthi, 19 kuthi abadi ola ekkán mulluk ói, aijja Folostin ol Israil loiyoró mukabela soledde yíanot mazé onoráttu hanani boddac no óiye de, onorá de asé zol tulódde. Onorár góror bútore Ruáinga 40 lákore de asé furai maredde, adde hízai maredde. Onoráttu fet furani no óiye de, itará musolman no de né? Naki itarár íba kolma alauk de? Ó Daktor Yunus sáb, hás gorí onor insáf Allaye goríbo, mani baharhal Allah taalaye mouka dewa. Zalem ókkolore duniyait zalemi goitté mone hoilé Allaye somo gorí di, gor, tottú hoddúr gorí faros mor bondare. Walekin eddin somo aibó, ó Bangladeci báiyain, Allah taalar azab, Allah taalar de asé dibo de mosibot, inottú de asé bason nái, moron baade. Mori baade yó ocántit. Onoráre Allaye héçe hísab kitab goríbo. Onorár dhákottu musolman decór, kafer mullukor mazé musolman hodún accíl fállan Ruáinga, ínore zulum zena gorédde, kotol gorédde, duniyaittú nissó nafut gorí féledde. Tuáñra 18 kuthi Bangladecót sai accíla fállan musolman nam morore. Tuáñra ito kolma ola fállan, ítara ito kolma ola fállan, tuáñrattú yíanor hóbor accíl fállan, en hoi Allah no dóribo? Wallah billah tallah dóribo yá. Ó Bangladeci báiyain, onorá ezzonó basi no faribá. Onorá beggúnottú hók bone, zendilla Arkainnattú hók boinne jihad, kafer loi mukabela gorá, héndilla 18 kuthi abadi, 19 kuthi abadi, ziín Ruáingga kolma foróiya, Bangladeci báiyain ziíne kolma foróiya asó, Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummoti dawa goróiya asó, Allar bonda dawa goróiya asó, onorá beggúnor hók boinne Arkanor jihad. Onorár boro boro mufti, mufti azim ókkol, mufti ókkole onorár dase yían dec forók ói giyói, hítarallá añáráttu mata noforer, engori zodi fotowa dedde óito gile, Allah taala kudurut, kudurut wala Allah, zibáttu hékmot asé, zibáttu dase alomel gaib zane, zibáttun mani dase sára fitibire mani zendilla híbar moksod loiyóre sala, héndilla motafek híbaye dóribo de ottór mazé onorá decór mufti ókkole ziíne niki nizor mani dase decóre sóoli, nizor decór cánti tuwai, dhakor musolman duk fadde íte morok goi en hoiyóre fotowa dedde alem ókkol, tuáñra yó basi nofaribá. Tuáñra yó basi nofaribá. Arkanor ek ek sokor aka, Arkanor maa boinaindor ek ek sokor fura, ek ek mosibot ókkol, ek ek Allaré dedde foiras ókkol. Onorá 18 kuthi, 19 kuthi abadi ziín Bangladecór kolma dawa goróiya báiyain asó, onorár uore hók bonibo, incállah. Onoráre akéri, akéri dase, onorár hásé dase hóbor zana diya zar. Añárar hók asé, musolman báiyain hísafe onoráre zanai donnán. Añára duk fair, añára dase mosibotot, añárar maa boinain basai nofarir, añárar din basai nofarir, añára illa kafer loi, añára loi mukabela soledde, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Illa añárar fozza toille Islam e kolma. Kolmalla buli de asé, añára jan basai nofarir de. Ze kolmaye Allah de Allar nobire foricito goraiye, ze mani de asé Islam buli hoi nam aziya duniyair mazé añárare foóñsaiye. E Islamore basonnan añárar ham, mori zaigói faijjum de, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, yiánor naformani añára gorí nofaijjum. Ó Bangladecór báiyain, añára yó musolman. Añára yó musolman. Añára yó nobir ummot ókkol. Añára yó Allar bonda. Añára de asé bicí zulumot así añára. Onorá sai roiyó, ólekin onorá sai táko. Añárar kaij zibá asé, añárar zimmadari zibáye adai gorér, Ruáingar maa boinaindor sokor faní zibáye fusíbolla sar, meherbani gorí onorá elac tolla buli añár decót elac nái en hoiyóre, ódode murar zoñlor bútore manúiccúare foóñsai do meherbani gorí. Zedin niki Allah taala mouka dibo, onorá nodór óito gile Abu Ammar uggúa mari félaiba de. Héndilla Abu Ammar Ruáingar feçottún de asé, Allaye hodún foida goré, Allaye zane de. Ruáingar takot zodi Ruáingattú bone de óito gile, Allah taala mouka dedde óito gile, onorá ze tokolif ókkol dor, Ruáingare, Ruáingar matá besibolla, Ruáingar nam besibolla, Ruáingare hótom goríbolla ze moksód gorór, inor sáza onorá faiba. Assalamu alaikum.